the box. Yep. It sunk all right. Kéweh idupé yén kelep. Aduh. Aduh. Ombak bas gedé dinané jani. Kelep, yén mesuang jaring sing sebat. Tapi aduh. Seken, kelep. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Énggalin. Énggal, énggal. Satu, ombak, ombak, ombak ada. Minab antiang ombak ané. Ah, suba. Jukung sing usak. Bayu gedé. Bayu gedé, makejang. Bayu gedé, sudah lemat. Another one made it back safely. Aman diapin ombak gedé. Satu, dua, tiga. Menekang. Suba, suba aman. Gedé gablug. Ke kamar mémé, bes. Anak muda. Ada tsunami, tsunami teka. Cara ini sekonden mati, sekonden tsunami teka. Sebelum tsunami datang, kita Piye, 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 piye. Wong tua rabi perawan. Perawané sing akéh buloné. Dong lagan dong. Akéh buloné. Piye, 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 piye. Wong tua. Tatkala ngajak adi jalan-jalan, madandan tangan, nutur-nuturan, nénten bina Romeo mulah Juliet. Sing bakat-bakat. Wéh, bali bakat. Apa? Apa yang kau risaukan hari ini? Wajahmu begitu suram dan buram. Aku merasa gak enak pada diriku. Mungkinkah kau memberikan cintamu padaku? The night, day after the flood. Sand and water everywhere. The aftermath of the flood. Sesuba banjir di umah tetangga mémé. Anggon ini sing nulungin. It's a mess. Apa ané usak, Ibi? Jembatan. Jembatan. Jembatan and umah, so, yé macelep ke banjarmu? Ini mi macelep mi. Ya. Minab buin peteng ini? Oh. Aduh. Peteng, nyara peteng ini buin ada mi. Bahasa Inggris. Sing nawang. Sedang sa ini ngudiang sing anggon sampi. Oh, ada sampi. Ini sampi? Sing. Oh, ini caluk. Ada sampi, ada sampi. Ah, ada danginé ada. Ibu mé, sampi. Ngai apa? Ada banjir dini? Ada banjir tsunami mé. Oh, tsunami suba. Salah dini. Bringsut? Ini? Nah, brungsut. Bringsut gati? Brungsut gati sing menang nih, rawi nih. Nyag, Bu, prabot nyag. Ah, ombak gedé ke kamar mémé ibi peteng, ke kamar bos tiangé, tapi aget. Nu ada jukung, nu ada jaring mémé.